السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè-arè mangkèn bhâdhân kaulâ rammè bân serrèng ka'dinto èpatampa' sareng Allah sèttong kadhâddhiyân sè terjadi aropa'aghi bencana neng è Sumatera èngghi, kan? Napa? Èngghi, banjir èngghi. Banjir, longsor, bân saghâlâ macem. Ka'dinto sèttong parkara sè harus jhughân dhâddhi pangajhârân kaangghuy abâ'. Pangajhârân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Sè partama, bahwa sadhâjâ ka'dinto aropa'aghi parkara sè manossa nèka ta' andi' kamampowan ponapa. Bhâdhân kaulâ ka'dinto ta' andi' kakowadhân ponapa, bhâdhân kaulâ ka'dinto èngghi. È dhâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ ka'dinto sadhâjâna abâli dâ' ka Allah. La haula wala quwwata illa billah. Abâ' nèka ta' andi' kamampowan ponapa pon, papènterrè manossa pon ta' andi' kakowadhân ponapa. Nomer dua, èngghi ka'dinto kawâjibhân bhâdhân kaulâ kaangghuy ajâgâ karosaghân ka'dinto, karosaghân ka'dinto bhâkal nyabâbbhâghi karosaghân sè saterrossa. Karosaghân sè bâdâ ka'dinto tadâ' laèn èsabâbbhâghi karna karosaghân sè èlakonè sareng bâ'-abâ'ân. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Allah ka'dinto adhâbu, tampa' karosaghân neng è dârât bân neng è tasè', karosaghân ka'dinto aponapa? Bima kasabat aidin nas. Kalabân napa sè èlakonè sareng manossa. Maka sadhâjâ sè terjadi, sadhâjâ sè terjadi aropa'aghi sèttong katettaban Allah. Tapè è dhâlemmanna sabâb ka'dinto, tettep ka'dinto karna lalakonna manossa. Karna Allah ka'dinto ta' bhâkal ngobâ sèttong kabulâ, kajhâbhâna manabi kabulâ ka'dinto ngobâ. Allah ka'dinto ta' bhâkal aparèng sèttong parkara, kajhâbhâna kalabân sabâb-sabâb sè ètantoaghi. Sèngghâna è dhâlemmanna sadhâjâ parkara ka'dinto bâdâ sabâb. È dhâlemmanna sadhâjâ parkara ka'dinto bâdâ hal-hal sè masampè' dâ' ka parkara ka'dinto. Baik è dhâlemmanna urusan kabhâghusân, jhughân è dhâlemmanna urusan kajhubâ'ân. Èngghi. Baik è dhâlemmanna urusan kabhâghusân, ka'dinto bâdâ sabâb-sabâb. Baik ka'dinto urusan sè, napa nyamana, sè nampa' otabâ jhughân sè ta' nampa'. Èngghi. Urusan dhunnya jhughân urusan akhèrat. Èngghi. Urusan dhunnya jhughân urusan akhèrat. Mèlana, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajhârraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ. È dhâlem pangajhârân, è dhâlem terjadina, è dhâlem kadhâddhiyân Isra Mi'raj. È dhâlem kadhâddhiyân Isra Mi'raj. Ghustè Rasulullah ka'dinto nompa' buraq, èngghi kan? Nompa' buraq. Buraq nèka dhâri kendaraan dhâri kamma? dâri sowarghâ. Kendaraan dâri sowarghâ. Buraq nèka kendaraan dâri sowarghâ sè lakar èkèrèm kaangghuy abhâkta Ghustè Rasulullah è dâlem peristiwa Isra Mi'raj. Lebbi kènè' dâri jhârân, lebbi rajâ dâri himar. Nèka Buraq. È sa'at Rasulullah ka'dinto nompa' Buraq, sampè' dâ' ka Masjidil Aqsa, Buraq ka'dinto ètalè'è. Bân sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ tempat Rasulullah nalè'è Buraq. Pertanyaanna, anapa Rasulullah ma' nalè'è Buraq? Padahal Buraq ka'dinto kendaraan dâri sowarghâ, ta' kèra buru. Jhâ' sènga' mon ngèbâ jhârân ta' ètalè'è buru. Nèka kendaraan dâri sowarghâ. Ta' ètalè'è, ta' kèra buru. Tapè anapa Rasulullah ka'dinto ma' nalè'è Buraq ka'dinto? Ulama adhâbu, hikmah è dâlemmanna hal ka'dinto ngajhârraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ bahwa sanaossa ka'dinto è dâlem parkara sè hubunganna sè dâteng dâri langngè', è dâlem parkara sè dâteng dâri langngè', nèka bhâdhân kaulâ parlo ikhtiyar bân usaha. Artèna nga' nèka. Kan terkadang, conto, bânnya' orèng ngoca', "Bilâ empèyan sè atobhâdhâ? Bilâ empèyan sè ka pangajiânna? Bilâ empèyan sè lebur alako kabhâghusân? Bilâ empèyan sè ayap-siyabhâ untuk ngadhebbhi kamatèyan?" Pas jawabbhâ, "Tèghâl jhigi'ân, mon pon bâktona, mon pon dâteng hidayah, mon pon èpaghuli sareng Allah, buru kaulâ aobâ'â, buru kaulâ ka masjiddhâ, buru kaulâ ka pangajiânna, buru kaulâ alakowa bhâghus." Nèka sè kalèro. Nèka. Nèka sè kalèro. Dhâddhi, sanaossa ka'dinto. Sanaossa ka'dinto. Nèka. Sanaossa ka'dinto aropa'aghi parkara sè toronna dâri Allah, maka parlo abâ' nèka usaha. Hidayah ka'dinto aropa'aghi hak prerogatif Allah. Èngghi. Bahkan Rasulullah ta' bisa aparèng hidayah. "Innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Bâ'na Muhammad ta' bisa aberri' hidayah ka orèng sè èkasennengngè bi' bâ'na. Tapè sèngko' Muhammad sè bhâkal aberri' hidayah ka orèng sè èkahendhâ'i bi' sèngko'. Allah sè aparèng hidayah. Ka'dinto hak prerogatif Allah. Tapè è dâlemmanna hal ka'dinto, bânnè andi' artè tèghâl pon. Èngghi. Mon lakar Allah aparènga hidayah, mè' aobâ. Mon lakar Allah ta' aparènga hidayah, bhunten. Ka'dinto bâdâ ikhtiyar, bâdâ usaha. Bâdâ usaha. Sapanèka jhughân bhâdhân kaulâ. Èngghi, è dâlem kaluwarga bhâdhân kaulâ. Sopajâ ana' poto bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng sè ngaollè hidayah, dhâddhi orèng sè bhâghus, dhâddhi orèng sè beccè'. Sadhâjâ ka'dinto dâri Allah. Sadhâjâ ka'dinto, èngghi, sè maghuli, sè ngobâ, sè madhâddhi tamba kabâdâ'ân lebbi bhâghus, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè è dâlemmanna hal ka'dinto, ghi harus bâdâ usaha. Harus bâdâ ikhtiyar. Harus bâdâ napa sè sabâb sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ. Kadhi ponapa abâ' ka'dinto ngajhâk kabhâghusân, ngajhâri kabhâghusân, nyontowaghi kabhâghusân è dâlem compo' bhâdhân kaulâ. Maka nèka dhâddhi jhâlân. Nèka dhâddhi jhâlân untuk madâteng kabeccè'an, untuk madâteng pètodhu, untuk madâteng hidayah. Bhâdhân kaulâ apolong akadhi ka'dinto è dâlem pangajiân. Nèka aropa'aghi sabâb, aropa'aghi parkara sè maghuli bhâdhân kaulâ Allah. Lah, mè' pola kalabân ju'-toju' è dâlem pangajiân akadhi ka'dinto, sabâb Allah mokka' kaangghuy bhâdhân kaulâ, mokka' è dâlem atè bhâdhân kaulâ, labâng-labâng pètodhuna Allah. Nah, mèlana abâ' nèka, bhâdhân kaulâ nèka, è dâlem kabâdâ'ân kadhi ponapa? È dâlem kabâdâ'ân kadhi ponapa abâ'? Abâ' è dâlem kabâdâ'ân, saporana, ghi' lebur, ghi' bânnya' ma'siyat. Èngghi. Ghi' bânnya' alako dhusa. Ghi' bânnya' alako parkara sè èharamaghi sareng Allah. Tapè minimal, jhâlân kabhâghusân jhâ' èdina'aghi. Jhâlân kabeccè'an jhâ' sampè' dina'aghi. Èngghi. Aponapa? Karna mè'-amè' kalabân jhâlân kabhâghusân nèka dhâddhi jhâlân kaangghuy è dhâlem alakona bhâdhân kaulâ dâ' ka kabhâghusân ka'dinto, dhâddhi jhâlân kaangghuy ngobâ kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ kalabân kabâdâ'ân sè bhâghus. Èngghi. Kalabân kabâdâ'ân sè beccè'. Sabhâligghâ, jhâlân kajhubâ'ân sè èkaandi' sareng abâ' nèka usaha kadhi ponapa ka'dinto bisa èghuna'aghi sareng bisa èpajhâu sareng bhâdhân kaulâ, minimal èpasakonè' sareng bhâdhân kaulâ. Èngghi. Mèlana è dhâlem dhâbuna ulama, "Ma la yudrak kulluh, la yutrak julluh." Napa sè ta' bisa èkaollè kabbhi, jhâ' dina'aghi kabbhi. Èngghi. Bâdâ orèng, bhunten, bânnè ngajhârraghi bhâdhân kaulâ untuk tetep è dhâlem kama'siyadhân, è dhâlem kabhujhubhân, bhunten. Tapè panjhennengngan nangalè orèng alako kajhubâ'ân, tapè ghi' alako kabhâghusân, tèghâl pon. Ocol. Èngghi, jhâ' empiyan nèka adâ' ghunana. Asolat ghi' kaghun nga' ghânèka, ghi' lebur. Tèghâl, mè' pola kalabân solat ka'dinto. Èngghi, ka'dinto dhâddhi sabâb bân dhâddhi jhâlân kaangghuy Allah ngobâ kabâdâ'ânna orèng ka'dinto kalabân kabâdâ'ân sè tamba bhâghus. Jhâ' panglo kabhâghusânna. Èngghi, jhâ' panglo kabhâghusânna. Urusan manglo kajhubâ'ânna ngèrèng. Èngghi. Tapè kabhâghusânna jhâ' panglo. Empiyan lebur ka pangajiyân, tapè ghi' pagghun lebur alako nèka. Èngghi. Akhèrra napa? Ambu ka pangajiyân. Mon pon ambu ka pangajiyân, pas bilâ sè ngaollèya pètodhu? Bilâ sè semma'a dâ' ka jhâlânna hidayahèpon Allah? Nèka. Mèlana ècarèta'aghi bâdâ sèttong orèng. Bâdâ sèttong orèng ka'dinto lebur apowasa. Kèng lebur anu, lebur ngèco'. Lebur ngala' ḍi'na orèng. Kèng lebur orèng, lebur apowasa. Subhanallah, èpangghi sareng orèng. Èngghi. Anapa sampèyan ma' anu? Èngghi. Èngghi, nga' nèka pon lalakonna dhân kaulâ. Ampon. Subhanallah. Kèng bhâghussa napa? Orèng ka'dinto ta' adina'aghi powasana. Sehingga, subhanallah, kalabân kata'adhân sè èlakonè, kalabân powasa sè èlakonè, kalabân ibadah sè èlakonè, tamba abit ka'dinto ngobâ kabâdâ'ân. Sehingga, ollè sanapa bâkto, ternyata orèng ka'dinto pas atobât dâ' ka Allah. Atobât dâ' ka Allah, pas sehingga napa adinggâllaghi kabiyasaan sè ta' saèna èngghi ka'dinto ngèco' ghellâ'. Maka, mèlana nèka, nèka pentingnga abâ'. Abâ' nèka, bhâdhân kaulâ nèka sarè jhâlân-jhâlânna pètodhuna Allah, jhâlân-jhâlânna kabhecce'an dâri Allah, jhâlân-jhâlânna sè dhâddhi jhâlân kaangghuy bhâdhân kaulâ ka'dinto ngaollè kabhecce'an dâri Allah. Ngaollè kabhecce'an dâri Allah, ngaollè kabhâghusân dâri Allah. Jadi, karena Allah nyabâ' sabâbbhâ, "Wa ja'alna likulli syai'in sababan fa atba'a sababa." Allah ampon adhâbu bân èpadhâddhi saghâlâ parkara ka'dinto bâdâ sabâbbhâ. Fa atba'a sababa, maka hal ka'dinto noro'è dâ' ka sabâb. Noro'è dâ' ka sabâb. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka è antara sabâb kaangghuy bhâdhân kaulâ ngaollè kabellasânna Allah, èngghi ka'dinto kadhi ponapa bhâdhân kaulâ andi' sifat bellas dâ' ka orèng laèn. Abâli ka sè ghellâ'. Mangkèn kadhi ponapa bencana sè terjadi neng è Sumatera ka'dinto? Èngghi. Malar moghâ Allah aparènga partolongan kaangghuy tarètan-tarètan bhâdhân kaulâ sè ètèbâni musibah mangkèn. Èngghi. Aparènga, napa nyamana, kalodhângan, Allah abâri' kasabbhârân, Allah abâri' partolongan, Allah ka'dinto ngangka' dhâri mereka ka'dinto sadhâjâ musibah. Bân Allah, èngghi, mangkèn kan bânnya' sè kakorangan dhâ'ârân, kakorangan aèng, kakorangan saghâlâ macem, malar moghâ èparèngana partolongan bân ghâmpang sareng Allah. Kabâdâ'ân sè akadhi ka'dinto. Èngghi. Kabâdâ'ân sè akadhi ka'dinto nèka aropa'aghi dhâddhi jhâlân kaangghuy abâ' nimbulaghi è dhâlem atè bhâdhân kaulâ nèka rasa bellas, nèser, perhatian, berkepedulian dâ' ka orèng laèn. Orèng mukmin nèka harus, bân orèng muslim nèka harus è dhâlem atè ka'dinto andi' kepedulian dâ' ka parkara orèng laèn. Saèngghâna Ghustè Rasulullah ampon adhâbu, "Man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum." Rasulullah adhâbu, "Orèng sè ta' andi' kepedulian dâ' ka urusanna orèng muslim sè laèn, maka orèng jârèya bânnè termasuk dari mereka." Èngghi. Bâdâ orèng ètèbâni musibah. Nangalè'è orèng ètèbâni musibah. Ternyata, napa? Adâ' nèserra sakalè. Justru wal iyadzu billah, sè bâdâ ca'-ngoca'è. Èngghi. Otabâ sè bâdâ ngècè. Maka napa? Rasulullah adhâbu, "Orèng jârèya bânnè termasuk daripada mereka." Èngghi, artèna bânnè orèng ka'dinto pas kalowar dâri Islam. Artèna akhlakka ka'dinto bânnè akhlakka sèttong orèng muslim. Èngghi. Akhlakka ka'dinto bânnè akhlakka sè pantes kaangghuy orèng muslim. Mèlana kapardulian bhâdhân kaulâ nèka aropa'aghi parkara sè ètuntut. Karna orèng muslim, orèng mukmin ka'dinto èconto'aghi sareng Ghustè Rasulullah, èberri' ghâmbhârân sareng Ghustè Rasulullah, kajasadin wahid. Akadhiyâ bhâdhân sè sèttong. Mon sèttong arassa'aghi sakè', maka sè laèn jhughân arassa'aghi sakè'. Èngghi. Mon pon ghighi arassa'aghi sakè', bâjâ songkan, ampon. Sè laèn songkan. Ka pangajiyân ta' mangkat. Anapa sampèyan ma' ta' mangkat? Èngghi. Anu, songkan bâjâ. Lho, kan sè songkan bâjâ. Èngghi. Soko. Enten nyaman. Ini. Mon pon bâjâ songkan, tanang, kèkèr noro', ta' alako. Laju diem. Anapa ma' diem? Sakè'. Sakè' napa? Sakè' ghighi. Ini. Kajasadin wahid. Akadhiyâ sèttong bhâdhân. Saèngghâna è sa'at orèng laèn ka'dinto arassa'aghi sakè', maka nèka hal ka'dinto harus èrassa'aghi jhughân sareng bhâdhân kaulâ. È sa'at orèng laèn ètèbâni musibah, è sa'at orèng laèn ètèbâni parkara sè ta' saè, maka kadhi ponapa bhâdhân kaulâ nimbullaghi sifat bellas, sifat rahmat, sifat kepedulian. Jhâ' sama sakalè ta' peduli. Jhâ' sama sakalè ta' atolè. Jhâ' sama sakalè ta' andi' kepedulian dâ' ka orèng laèn. Karena terkadang nèka sè bânnya' terjadi è sa'at mangkèn. È jhâman mangkèn, kadhi ponapa orèng nèka ta' peduli. Napa? Sè penting pon abâ'na senneng. Sè penting pon abâ'na saè. Sè penting pon abâ'na tekka hajhât. Urusan orèng laèn, ka-sokana. Bhunten, bânnè ka'dinto èajhârraghi è dhâlem Islam. Rasulullah ka'dinto sè èajhârraghi, sè ètampa'aghi, sè èbângon pertama kali salastarèna hijrah, salastarèna hijrah, èngghi ka'dinto Rasulullah madhâddhi tarètan antara sèttong sahabat dâ' ka sahabat sè laèn. Èngghi. Sèttong tarètanna nèka. Dâri kaum Muhajirin sareng kaum Ansor. Èpasèttong. Èngghi. Saèngghâna padâna tarètan. Sè sèttong abhânto dâ' ka sè laèn. Sè sèttong nolong dâ' ka sè laèn. Nèka sè harus bâdâ è dâlem bâbâ. Jhâ' sampè' andi' sifat ta' perduli ka orèng. Orèng sè andi' sifat ta' perduli ka orèng, ta' urusan ka orèng, ka'-soka'na orèng nga' nèka. Sementara abâ'na sè penting abâ'na senneng, sè penting abâ'na samporna, sè penting abâ'na beccè', sè penting abâ'na saè, sè penting abâ'na nyaman ngakan, urusan orèng laèn ta' ngakan, ta' urusan. Nèka orèng sè ta' èakonè kaimananna sareng Allah, sareng Ghustè Rasulullah. Sehingga Ghustè Rasulullah adhâbu, "Ma amana bi man bata syab'anan wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lam." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Ta' iman ka sèngko'." Sèra? Orèng sè tèdung dâlem kabâdâ'ân kennyang, sementara tatangghâna dâlem kabâdâ'ân lapar. Wa huwa ya'lam, bân orèng jârèya ngataowè. Èngghi. Tèdung dâlem kabâdâ'ân kennyang, kennyang. Ampon, kabbhi maso', kennyang, kalebbiyân. Wa jaruhu ja'i'un, sementara tatangghâna nèka bâdâ sè lapar. Tatangghâna bâdâ sè lapar. Onèng jhâ' tatangghâna bâdâ sè lapar. Onèng jhâ' tatangghâna ka'dinto dâlem kabâdâ'ân lapar. Abâ'na kalebbiyân. Abâ'na lebbi, èkakan kabbhi. Èpatadâ'. Èngghi, ta' mèkkèrè ka tatangghâna. Tatangghâ nèka sanapa bengko? Sanapa compo'? 40. 40 ka tèmor, 40 ka bârâ', 40 ka dâjâ, 40 ka lao'. Bânnè pa' bengko, ngghi. 40, 40 bengko. Èngghi, artèna napa? Nèka èajhârraghi bhâdhân kaulâ untuk andi' sifat paduli, sifat bellas, sifat rahmat dâ' ka orèng laèn. Orèng muslim nèka ya harus andi' sifat nga' ghânèka. Èngghi. Orèng sè ngako abâ'na ka'dinto Islam harus andi' sifat kapadulian dâ' ka orèng laèn. Bânnè sè penting abâ'na pon senneng, bhunten. Maka nèka jhâlânna bhâdhân kaulâ kaangghuy ngaollè rahmat dâri Allah. Nèka jhâlânna bhâdhân kaulâ kaangghuy ngaollè kabellasan dâri Allah. "Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama." Kabellasi orèng sè bâdâ neng è bhumè, maka bhâkal bellas sè bâdâ neng è langngè'. Kabellasi. Èngghi, kanèserrè. Paandi' arassa bellas, paandi' arassa nèser. Nèka dhâddhi jhâlân kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala bellas dâ' ka bhâdhân kaulâ, nèser dâ' ka bhâdhân kaulâ, bhânto dâ' ka orèng laèn sè bisa èbhânto sareng bhâdhân kaulâ. Nèka dhâddhi jhâlân kaangghuy Allah aparèng bhântowan dâ' ka bhâdhân kaulâ. "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi." Allah ka'dinto bhâkal nolong sèttong kabulâ salagghi'na kabulâ ka'dinto nolong dâ' ka tarètanna. Tapè mon kasoka'anna, èngghi, manabi andi' pèkkèran kasoka'anna tèghâl pon bâng-sèbâng. Èngghi. Mèlana pakè' nèka, pakè' nèka, kadhi ponapa Allah memperlakukan bhâdhân kaulâ, nèka tergantung kadhi ponapa bhâdhân kaulâ memperlakukan tarètan bhâdhân kaulâ mangkèn. Èngghi. Manabi bhâdhân kaulâ senneng abhânto, senneng nolong, senneng matekka hajhât, Allah bhâkal matekka hajhât dâ' ka bhâdhân kaulâ. Allah bhâkal abhânto dâ' ka bhâdhân kaulâ. Manabi bhâdhân kaulâ senneng notobhi aèbbhâ tarètanna bhâdhân kaulâ, maka Allah bhâkal notobhi aèbbhâ bhâdhân kaulâ. Bhâdhân kaulâ senneng untuk aparèng sapora dâ' ka orèng laèn, maka Allah bhâkal ghâmpang untuk aparèng sapora dâ' ka bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, kadhi ponapa bhâdhân kaulâ paghi' èperlakukan sareng Allah, nèka tergantung kadhi ponapa bhâdhân kaulâ memperlakukan makhluk ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mèlana, nèka sè harus ètanemmaghi. Andi' kapardulian abâ' nèka dâ' ka orèng laèn. Andi' kapardulian bhâdhân kaulâ dâ' ka orèng laèn, utamana dâ' ka orèng sè ètèbhâni musibah bân ujian sareng Allah. Nèka. Sè ètèbhâni musibah bân ujian sareng Allah. Maka kalabân sifat ka'dinto, kalabân hal ka'dinto, nèka aropa'aghi jhâlân kaangghuy bhâdhân kaulâ ka'dinto ngaollè kabellasân bân rahmat dâri Allah. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, bâdâ sèttong bâbinè' nèka. Ka'dinto adhâ'ârâ roti. È sa'at adhâ'ârâ roti, nèka. Ternyata bâdâ orèng pon èdhâ'ârâ ka'dinto, pon èdhâ'ârâ, bâdâ orèng ta-mènta, asero lapar, lapar. Manabi bâdâ rajhekkè, parèngè kaulâ rajhekkè. Akhèrra sè bâbinè' ka'dinto pon adhâ'âr roti sè èdhâ'ârâ ghellâ' pas èpakalowar. Èngghi, èparèngaghi ka orèng sè ta-mènta ka'dinto. Kèngèng sanapa bâkto? Èngghi. Subhanallah, sè bâbinè' ka'dinto alako. Alako, è sa'at alako para rabu. Loppaè ka andi' pottra, andi' pottra ghi' bâji'. Loppaè ka bâbâji'na. È sa'at loppaè para rabu, ternyata ma' bâdâ serigala, bâdâ macan. Èngghi, macan ka'dinto langsung, oke, nèngtèng bâji' ka'dinto ètèngtèng. Èkèkkè' para rabu, èyompa', ètèngtèng, èghibâ buru. Maka saèngghâna sè binè' ka'dinto takerjhât nangalè'è bâji'na ka'dinto èghibâ buru bi' macan. Akhèrra ètabâng, ètabâng, è nyamana bâbinè'. Tapè subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta dâ' ka malaèkat, "Ya malaèkat, pakalowar bâbâji' jârèya dâri colo'na macan." Subhanallah, para rabu ètabâng, ternyata malaèkat ka'dinto makalowar napa nyamana bâbâji' ka'dinto dâri colo'na macan. Ètangalè'è, èngghi. Ètabâng, èpangghi ka'dinto bâbâji'na, kadhibi' pon macanna pon buru. Maka èkala', èghindhung, èghellu' ka'dinto, ana'na sè ghi' bâji' ka'dinto, pas è sa'at ka'dinto pas bâdâ sowara. Nga' jârèya sèttong sowabhân kalabân sèttong sowabhân. Artèna napa? Sèttong sowabhân sè èparèngaghi dâ' ka orèng sè mèskèn, èbâles sareng Allah, èpasalamet dâri sowabhânna macan. Mèlana sandhekka nèka luar biasa. La as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sandhekka ka'dinto aropa'aghi parkara sè bisa nyegghâ dâ' ka musibah.